عسلامة، اليوم باش نشوفوا كيفاش نجمو نعملو un maquillage des yeux باش نكبرو بيه le regard نتاعنا. Donc للفيديو هذيا باش نستعمل la palette Pretty in Pink 2002. باش ناخذ ال fard الابيض نتاعها ونحطو تحت l'arcade sourcilière, ce qui va donner une impression de grand. باقي بالابيض هذاك نحطو في ال coin interne باش نكبر بيه العين من داخل. Un fard clair satiné irisé pour agrandir le regard et le fard foncé نطلعوه على ال paupière fixe من ال coin extérieur باش نكبروا العين. باش نكبروا عينينا, rien ne vaut un crayon blanc dans la muqueuse. نستعملوا ال recourbe-cils pour recourber nos cils et donner une impression de grand, ولا الماسكارا نتاعنا باش نخدموه وحنا نخرجوا فيه لل coin externe en zigzag pour donner une impression de grand. Voilà les astuces باش نكبروا le regard نتاعنا. اذا كان تحبوا تتابعونا على ال page Facebook نتاعنا, n'hésitez pas à vous y abonner. اتو نحط لكم le lien en barre d'infos. À bientôt chez ELF.